Dünyada çoq milletler yaşay. Er bir milletniñ Vatanı ve ana tili bar. Bizim Vatanımız, Qırım. Milletimiz, qırımtatar. Ana tilimiz, qırımtatar tili. Men evde ana tilinde laf etem. Ya sen?